cari rumput ya, sirih Cina. Ini adanya di halaman. Ini namanya sirih Cina. Ini saya sudah buktikan baru 2 kali minum, batuknya agak reda. Ini sekarang lagi minum, saya pakai minumnya 3 hari ya, sunnah Rasul. Ternyata ini mujarab, Allah kasih obat alam. Tamur, banyak banget ternyata, liar. Masih ada tanah, sekarang kita bersihkan nih, cuci. Kita rebus ya, saya bagi 2. Untuk besok 1 hari 2 kali minum ya, pagi dan malam. Udah, ini sudah mendidih banget ya, biarkan sampai dingin dulu atau hangat. Ini tuangkan di gelas ya, Bun. Izin Allah, mohon sama Allah agar melalui herbal ini disembuhkan penyakit yang kita rasakan sekarang, seperti saya batuk dan sendi.